Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Dustó, aij silsilatu durusi Ramadan کا یہ تیسرا درس ہے۔ آج کے درس میں افطار کا وقت اور افطار کرانے کا ثواب، افطار کی دعا، افطار کرنے میں تعجیل، جلد بازی، یا افطاری میں کیا ہونی چاہیے، اس طرح کچھ بات کی جائے گی۔ سب سے پہلی بات، افطار کا وقت۔ افطار کا وقت آفتاب غروب ہونے کا یقین ہونے کے بعد افطار کا صحیح وقت ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد افطار میں دیر کرنا مکروہ اور خلاف سنت ہے۔ ہاں، اگر کسی وجہ سے غروب آفتاب میں شبہ ہو تو 2-4 منٹ انتظار کر لینا بہتر ہے، لیکن عموماً ہمارے یہاں، یعنی برما، بنگلہ دیش اور برصغیر ہندوستان، پاکستان میں یہ عادت بن چکی ہے کہ جب تک یہ آخری اذان نہیں ہوتی، یعنی کوئی اگر ہمارے معاشرہ میں کئی مساجد ہے، کئی مسالک کی مساجد ہیں، جیسے اہل حدیث حضرات کی، غیر مقلدین کی، اور کبھی کہیں بریلویوں کی، کہیں اور دیوبندیوں کی، لیکن اس میں جو جس مسجد کی اذان بالکل تاخیر سے ہوتی ہے، اسی کا اقتدا، اسی کا اتباع کیا جاتا ہے، لیکن یہ غلط ہے۔ اگر آپ کو اتنا یقین ہو جائے کہ آفتاب غروب ہے، یعنی سورج غروب ہو چکا ہے، تب افطار کر لینا مناسب ہے اور عین سنت ہے، یعنی سنت کے مطابق ہے۔ اس کے بعد، یقین ہونے کے بعد، سورج غروب ہونے کا یقین ہونے کے بعد بھی اگر تاخیر کرے تو خلاف سنت ہے، گناہ گار ہوں گے۔ افطار کرانے کا ثواب، hás gorí añárar somazor moiddé yián giyé asé de ki, jaldabazi goríyore toratori iftar gorón yián adot nái, balke yiánore manúice khilafe sunnot mokruh buzé. Honikka zodi hono giyat kelendaror moiddé thaim zin leké, hín mutabik zodi azan giya gorédde óile, mosjidor azan aibar ag foijjonto iftar gorédde óile, tóile yiánore manúice hóraf buzé. Yián hóraf no buzón sa, kiyá iftarir moiddé bel dhufi giyé de yiánor yakin óile, sáñte sáñte ki gorí felon sa? Iftar gorí felon sa. افطار کرانے کا ثواب۔ روزہ دار کو افطار کرانے سے صغیرہ گناہ معاف ہو جاتے ہیں، جہنم کے آگ سے نجات ملتی ہے اور اتنا ثواب ملتا ہے جتنا روزہ دار کو روزہ رکھ کر ملتا ہے، اور روزہ دار کے ثواب میں بھی کوئی کمی نہیں ہوتی۔ اگر کوئی آدمی غریب ہے اور وہ یہ ثواب حاصل کرنا چاہتا ہے تو روزہ دار کو افطار کے وقت ایک گھونٹ لسی پلا دے یا ایک کھجور کھلا دے یا ایک گھونٹ پانی پلا دے تو اس کو یہ ثواب ملے گا۔ اگر کوئی شخص کسی روزہ دار کو پیٹ بھر کر کھانا کھلائے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو حوض کوثر سے ایسا پانی پلائے گا کہ جنت میں داخل ہونے تک پھر کبھی اس کو پیاس نہ لگے گی۔ Yián óilde sób giya ar zonoré iftar gorónor bout boro ki sowab. Yáni honó uggwá maincé zodi iftar goróinna ruzadaroré bála gorí fet bóri hána hábaiyé de óile manúic íbaré yiánor bodolar moiddé Allah subhanahu wa taala ki dibo? Hauze Kausarottú faní, endilla faní dibo, ziyánor duara jonnotot za foijjonto manúic íbattú musibotor cómor moiddé to ki no laibo? To piyas no laibo, tirác no laibo. افطار کی دعا۔ افطار کے وقت یہ دعا پڑھنا مستحب ہے۔ اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت فاغفر لي ما قدمت وما أخرت۔ لیکن اس کے علاوہ بھی کئی سارے احادیث میں کئی سارے الفاظ آئے ہیں، جیسے کہا جاتا ہے، ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله۔ تو اللهم لك صمت وبك آمنت وعلى رزقك أفطرت، اس طرح دعائیں ثابت ہیں۔ افطار کرنے میں جلدی کریں۔ جب سورج غروب ہونا یقینی طور پر معلوم ہو جائے تو بلا تاخیر افطار کر لینا چاہیے۔ یہ سنت ہے اور خیر و برکت کا باعث ہے۔ محض شبہ اور وہم کی بنا پر افطار میں دیر کرنا مناسب نہیں، درست نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میرے بندوں میں زیادہ محبوب بندہ وہ ہے جو افطار میں جلدی کرے۔ ایک اور حدیث شریف میں ہے کہ روزہ افطار کرنے میں جلدی کرنی چاہیے۔ ایک اور حدیث شریف میں ہے، جب تک مسلمان روزہ افطار کرنے میں جلدی کرتے رہیں گے، دین کا غلبہ رہے گا۔ تو افطار میں اتنی جلدی نہ کرے کہ غروب سے پہلے افطار ہو جائے۔ اگر اس گمان سے افطار کر لیا کہ سورج غروب ہو گیا، لیکن بعد میں معلوم ہوا کہ غروب سے پہلے افطار ہوا، تو روزہ فاسد ہو جائے گا، قضا ضروری ہوگی، کفارہ واجب نہیں ہوگا۔ Yáni manúicottú iftari zoldi gorónor bibinno sóab ól hádis córifor moiddé aiccé. Ek to ki sunnot mutabek óile de iftari zoldi gorón, zetónor moiddé bel dhuibbé de yían yekini bábe tuáñttu zana óibo, toratori ki gorí feliba, iftar gorí felon, yían sunnot. Ar zodi toratori iftar goríle háire borkotor baes, mane yáni yíanor duara háire borkot hásil ó. Há, cúdu cúba waham no ólla, bel no dhuiba ólla, endilla waham goríyore deri gorón munaseb no. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam to Allar banda ól, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam aró ek hádisor moiddé ercad formaiyé de, Allar banda ólor moiddé Allar hañsé ó banda beci mehbub, beci fosondida ze bandaye iftar zoldi goré. Te oinno hádisor moiddé to aiccé musolman ól zetón foijjonto iftari zoldi goríbo, etón foijjonto tarár Islamor, din Islamor golba táibo buli hoiyé. Ar zodi honó uggwá maincé eto zoldi iftar no goríbo, zeénor duara manúic íba bel gólibar age iftar ói zagói. Honó maincé zodi bel góli giyói mone goríyore iftar gorí félaile, fore zana óiye de bel no góle, ettór moiddé ki goríbo? Ade manúic íbattú e dinor ruza no óibo, ar uggwá ruza dóri diya foribó, zibáre kaza buli hoó, kaffara wajib no óibo, yáni ruzar bodolar moiddé 2 mac lagatar ruza raká no foribó. سورج غروب ہونے کے بعد جلدی افطار کرنے کا غلط سمجھنا صحیح نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب رات آ جائے اور دن چلا جائے اور سورج غروب ہو جائے تو افطار کا وقت ہو گیا۔ Añárar somajor moiddé yíanore golot buzé, zodi hás gorí Borma, Bangladecor moiddé giya goré, tóile mingizi baijja ne fusal. Mingizi baijja óile toratori iftar goré, fissaf emon abar accíl, endilla hoito. تو اس سے معلوم ہوا کہ سورج غروب ہونے کا یقین ہو گیا تو بلا تاخیر افطار کر لینا چاہیے۔ افطاری کیا ہونی چاہیے؟ Iftarir moiddé ki ki óon sa, ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor iftari hondilla óito? کھجور اور چھوہارے سے افطار کرنا سنت ہے، اور اس کے علاوہ دودھ جیسی چیز سے کرنا بہتر ہے۔ تازہ چھوہارے سے افطار کرنا مستحب ہے، ورنہ خشک چھوہارے، کھجور سے، اور اگر وہ بھی نہ ہو تو پانی سے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مغرب کی نماز سے پہلے چند تازہ کھجوروں سے افطار فرماتے تھے۔ اور اگر تازہ کھجور دستیاب نہ ہوتی تو خشک کھجوروں سے افطار فرماتے تھے۔ اگر خشک کھجوریں بھی نہ ہوتی تو چند چلو پانی پی لیتے۔ ایک اور حدیث میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تین کھجوروں سے یا کسی ایسی چیز سے جو آگ کی پکی ہوئی نہ ہوتی تھی، روزہ کھولنا پسند فرماتے تھے۔ Te yiántu e hotá hoódde ki, bibinno hádisor hawala diyóre, to iftar házur loi gorón za, házur no faile fúana házur zinore añára giya hoi, uinore keñsa házur óile inore rutab hoó, to fúana házur loi gorón sunnot. Yar foreyó dudor moto jinis ól loiyóre gorón behétor. Taza házur diyóre, yián zinore rutab beli hoó, to iftar gorón mustahab, zodi no faile fúana házur diyóre goríbo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam iftar gorí to mogoribor namazor age hoggúa taza házur háiyóre iftar gorí to, ar zodi taza házur fa no zadde óile fúana házur háiyóre iftar gorí to. Ar fúana házur zodi no fadde óile tumi hoyek gút, hoyek cillu, mani hoyek kúñc faní háito. Arek hádisor moidde e hotá aiccé de ki, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam tinnó házur háiyóre ya endilla kissú hána háiyóre iftar goittó, zin ooin loiyóre faga no za. Yáni ooin loiyóre faga giyé de jinis óile, íinottú aró ooin loiyóre faga no za de endilla jinis, házur wagaira, íinore ooin no laga za, tóile íinore torojji dito. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore sunnat mutabek iftar goríbolla ar arekzonore iftar goráiyore sunnat ki goríbolla, hásil goríbolla, sóab hásil goríbolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.